mabuat damang lawalang ngayon. Marataran na bidang marpagun ni alaman. Alani parbusin nami patarum hami. Daut uningon ni balamang nau partusi. Baca. Lalu. Tabajo. Baca. Horas. Pasaton nami tu amat tapar dengan basai. Las roha nami nang pedi habuk ni roha di pasaur matuau ni damangon. Ala dinia doha mi tikina dengga tikina uli. Lumobima di manogo ni Arion. Nung ngasir-sir hami so popara ni damangon. Akaya nakon na pahopuna. Dohot sudi mahami dia kana marhahangi popara ni opung Ramses. Sian bapa nami. Adong do hatanya matua. Tapulan si bagating ni dolok ni pangiringan. Horas doha ini marhahangi. Ala nunga takas sami marsi pairingan. Matutua mang. Ido na wasok kami di hamuna pargoti nami di Simanogo ni Arion. Ola mang ola. Nunga sir hami marsi pairingan ison. Piparan ni damangon do akka boru nami boru nasida bere do ibe bere nami siap poparan yo pung Ramses las roha di partikinon Matutua. marhite do amang saluhu dadang malo nami do gugu nami buat tusi habir salu nai bahasa nasihat Tuhan ido gabila botamnya kana uli na dengga di partikinon marhite do amang na malo nami para musik nami naing pasaton nami naing dohon nami akka pangidon nami tuh asalinggan belomu akka nahobar tu akka petikinon bajo dinggan suara ni taganing miyangya mau lihat mau diongya las ima sonima suara nabi jun nami non Gabi mang gabi. Manang songon dia pa mang. Dia kator-tor nami na hurang ringkan ano mga dupon akahami na mardonga sabutuha. Dohot hormat hupang ilohami amang. Ima bait taganing butuhami non. Gabi mang gabi. Dihamuna ng pagkanamalo nami. Ala musik do guarna. Pangidon nami na hormat dihamuna. Arong dora si sulim. Tarbay ma do sulim saro silim iba. Tinggil do manang na pongordo. Asa orderan nami makara sudi. Nadong di dua pertibion. Poparan yo pung Ramses. Ang iya dia ke poparan na dengga tu dilo sobajo seorang sulim itu. Gabi opung gabi. Gabi melihat mak. Gabi mang gabi. Jadi ngading gabi hubek kami amang. Oma pita-pita nami dah.
Gabi emang gabi. Oh, melati maringga mabain. Dang tupa ulaw non. So hata kunal madok naknya ni. Dibatado na mga atur palaka nami. Badamang madolo. So mula niya ka. Soba nami. Manoba to amat tabarligan basay. Ang iyat diya ka pasu-pasu nang hudalo hami. Doho na lang si dalawa nami 17 taon. Di paganda di hami akapo para ni damangon. Diya ka namangula. Gabi na ni ula. Diak ka partiga-tiga. Dengan ketiga-tiga na. Diak ka pegawai timbul ka pangkat doa kejabatan. Tupahon niya mata pardengar basay. Baju amang godang sobat itu hatay. Down be has. Down. Kuna naman ko down. Jadi sosoti mologot dang dia ka pangalu-aluan dang pola hitama manotor. Alu-alu dida, alian nobol dang mula-mula baru kita manotor. Gabe madalah horas. Lungar beko alu-alu nami tu amat tapardenggan bahasa isi tulusada ama anak dotor di perbadia. Marsahala ma Tuhani di roh do pikiran nami saluna. Buidalah hami dang tupa ulah nolak ka manglo tamuinang. Doho dia ka parsauran nami lumo beda bangun di tikungoluna. Dia adong nahurang denggan nahurang tama. Gala-gala si teluk mardagul-dagul. Molorong tahan nahurang dia ka pangalak ka nami. Lumowi mada bangun tikuluna. Mana mabu akar jadi hutan nami. Raja namalo nami mangabul-abul. Beda ma godang sobat tunalian dulu. Asa marhila ketamang nasia. Dengan ulau tak kami berdamang. Mamang ba? Atau kaburoha. Hitaon nong karis tedot Lumobi madawangon nong sarumaton diak ka parhudiani lengkek do. Dang pola be hita namang alu-alu tuak kasih nabot yo puta nong sada marwata naknya ni. Ati abang anda dus marwate. Jadi songonima ala nungan sor-sor hita marsobat tutuhani dibatasi tulusada do tuak kalian atau narop. Nawak kaholong itu nak kana tua-tua di huta raja na dirapot do sudi makana natawatang nungata elek tasoba beza sida barkitai ba tamulai ma atarata dihamuna para musik nami nama nami nang mulan nami ma tortor nami anggiat tortor nauli na dengga 17 tupahan itu hatta badamang ma ala marbulan na denggan marbulan na nauli badamang ma godang mula-mulai Abu Tartortorion. Mau lihat tema ala nunga di bekonak ni godang mula-mula marbula na denggan marbula na uli. Ido ada do mang nawahape bolopung penak tamula naknya sopai tong daulah lata asa marsopa hita susudiak kana makolong hita mang nadia biak katon do tonaron beda mang ma gorak sopai
buru nama tua, amang boru si manululang sa tabi, ati amang si sada godang do hitamang da, dia ala godang sobbay. Jadi ala si sada godang do hita. Dang nama doko pudik da, dang sa tabi daw. Ido ada do da kaulaon. Jadi nyai patora anak protokol ta, iso nak ka anak boru. Jadi bultu kami jawa masih siu kanan non, las marhamuna teh. Dukai bisa nuk kuliah kai partiket tuh mata kehelada, asa marsia tusak kita. Ido masuk nasi, unang na solo pasan non, gawe makorhon na hurang dinggada. Jadi sami menjadi masih siu kanan teh. Ate amang baru manulang, tetapi dah. Oh lo unitor mali sok kono nau. Jadi tak soni mah. Alai be bolo pamanai kerak do homa. Soni mah amang baru. Oh berarti mak. Jadi naing marsi siu ke kami nama lo nami. Las om masuk siu di hita nama hahanggi. Do inang tahun. Naung batuon. Dohot di hita kapahopu. Ate. Asa marsi siu ka ma las om masabi-sabi di hita maranggi ate. Jadi beda mong ma kodang na habilokku. Dang dangalang diri ba aung gamat dokon di hure ba. Naro. Ilo bain, kasih saya bertus bain. Bain.
nunga marsiu kami akan namarahangi. Namara anak namar para umay do akan namara pahopon namar tua. Lomak si dijuang, lomak sobi no bawon. Horas do iba namarahangi. Molo marsi dijuan dalam marsi pauloloan. Bae bisit nai. Godang. Jadi ala nung ngahita marsiu kana teh. Om malas yak kahita namar sabi-sabi. Tapos ada mahita teh. Ada orang sota pasahat dua ka parkil lengota buruta. Narong do pedi kita dia ka parumain. Ngawe teh. Bayi beton na abang. Nadong do betong do ahok lebih tok kotakku. Jadi mula rima amang Oh, lang bro. dinong pinasa muna Tuhan. Terus. Dingga do dingga. Dinong pinasa muna atarot Tuhani. Mula di situ duma pasaton nami dumulo tu di bata. Gabi harus katulang. Wong baru. Di pehu di roha nami do. Didos ni roha muna. Ola. Baru ngolu layon. Ola mang ola. Di pangasaho kamu do tutuson hata mulai nakin di bata do na marsiyong do. Ola. Las itu tu roha nami. Gabi Pamberi mah oras. sa do muna sa luhna. Oh, Akaw wala. do ulan nami. Marhitay manoy. Nung atak kasubir kami nakaning marsisuga kamu. Oh, Didos lama, ni roha wala. muna. Dinaning paporhaton. Layok kamu. Ola damangon. Ola. Las itu tu roha mi marhitay. Jadi oppe. Boleh ate mah Di las boleh ate. ni roha nami. Atong dilas ni roha nami inong marsisuga kamu. Roma kami marsobatu hamuna. Oh, boleh ate kat. Wong baru. Boleh ate wong baru. Roma kami marsobatu hamuna. Kita saluna boru bere ibebere nong pumudi sonraing asarak kita marsobba tu hula-hulatta. Dok So manu. di masih dohono Ola. kita rapak mereka. Alay sanomba nomor udah sanomba muna. Aso do aka bawa mu do lay mo. Sabay. Ano pa dul sino? Dul mang baru.
lagi. Coba siung. Langsung aja ke bawah. Kamu partikian aja. Basi-basi. Kamu partikian. Atau nga sa bolas. Wala.
mabay na kamang buruda, sika ba katerigarda? Oh, lo, sika mabikaw mamangda. Ato nga sa bolas. Udang dubyan tarata. Neng borhat mami manabe-nabe. Akka perburuan namion, amang boru namion. Anggia marite sabe, dabo akan nauli nadenggan dihami akan namar hula-hula baru. Padamang ma godang nai sabi-sabi.
sabi na uli, sabi na dinggan, naupasat kami, Tuhan muna, si Toro ni Dakana, si Toro ni Dakarating na, ribun ng bulong na, Toro mahahana, Toro maanggina, las mangihu mamudia-mudia kasi de boru nami. Jadi tarsoni mate, awit jalo be si Tio nate. Buti orang tua. Ada rasa sa tu si tio-tio. Oh. Asa tapa sa jua saya ni ulau ni. Bamang ya, bama. Parmesan lami, ripusu. Ripusu tu surut. Oh, homo matjalo ama Gibson. Alo, ripusu. Homo matjalo. Su dang sarajo. Nang matakala suhut, tu bino para Ramses. Ha? Tajalo. Adi no bino para Ramses. Sunga. Nyot tu baru bere tanggal rukung 2. Oh, boru ni opuram senaknya nih. Boru bere-bere. Tanggal rukung 2 nyon. Tanggal rukung 2. Dia. Nyon. Baru bere nyon. Oh, ala nung alas roha. Dia kabak katanya dia kanang bubat kami jagarni ulaun. Badamang ma si tio-tio nai los pasara madoha satan. Badamang. Jadi doto hulah kayu mempertikia Tuhan muna parsaut nabi gabi harus mak. Mau lihat deh. Tu bariba maita sude. Jujur dia kangon, asarak mahita, lao manangosa, mortuado orang nahurang lubi, bahabi tak maaf pak. Jujur ngolu ni, opu boy doli si bolon mana satu si bolon. Tapi dohara tanggal 20 November 2020. Ia punami namar goar opu surupahon namar anak ko 2 bawa 2 boru. Anak si akang di goari ma opu tuhu. Anak si pai 2 di goari ma opu lihi. Opu tuhu ima opu nami namang alak buru bakara siat tomok. Jara iana konna ima apan luga mana jemulia tadiri mana iba magwarna usi Raja Salomo si bulun. Nama anak buru tungorang siap balipi. Iana konna 2 bawang tolu boru. Nomor 2 Amaroni. Opurisman, Poparana, tulu bawa opak boru. Poparan niya mana opung nami, aman luga, mana opung Deulia, mana Raja Salomo, 5 halak, 2 anak tulu boru. Anak siakangan ima opung kinsom si bolon, nama alak boru ni tulang nami, si lelai sian huta pacuran. Anak si pai 2 ima opuram si bolon nama ala buruni tulang nami si orang siap pelibi samosir. Buru siap kangan maramulia tuang guru nami marga belau opu Osman. Buru si pai 2 marhamulion tuang guru nami marga sinega opu Sion. Sia sidikalak.
Buru sipai tulu marhaudio tawang guru nami marga malau manang margor opu balita na maringana di lupa balau. Opu Gibson maranak kedua bawa tulu buru. Anak siakan ibadah ngamon. Opu boy si bolon. Imanat pak tabada main. Anak si nomor 2 ima opu enjoy si bolon mengalak buru di radai buru hasugia siang gomit. Nama tahaw nomay. Ia buru siakan berhamunia tu warga abarita opu gonggo baringana di bebelau. Ia buru sipai 2 berhamunia tu warga naibaho do si tohang manak opu Elsa. Sian Tanah Ponggol. Buru sipai tulu berhamunia tu warga Manulang manang negara opu panal di Sungaraya. Ia damangon tubuh tanggal 3 Maret tahun 1940 di Raparata Tinggalingga. Mulai tahun 1956 gawe marhutama damangon di Lubabalau Tatonga. Dalam tahun 1970 marhok sripe pada bangun malak buru nirajai buru berjutak siat tapindo bendahara. Ia ada bangun di bahasa-bahasa tuata do tu nasida 2 anak taba pitu buru anak sangkangan sigi sosi burun nama ngalak buru dirajai buru tumorang sia silubaya di bahasa-bahasa tuata di nasida tulu anak si nomor 2 Nelson si burun mangalak buru dirajai buru banggal sia subul di bahasa-bahasa tuata sada anak di nasida buru siakangan berhamunian tu anak nilai nami amang guru nami ima margaliga sia subul di bahasa-bahasa tuata di nasida 2 bawah sada buru si nomor 2 berhamunian tu anak nilai nami si sinaga sia sidikalang di bahasa-bahasa tuata di nasida sada bawah 2 buru si paitulu berhamudia tuan ilainai marga si madulang sian Sungaraya di bahasa-bahasa tuatan yang sida sada bawah tulu buru si payopat berhamudia tuan ilainai marga siriga sian Hutarayat di bahasa-bahasa tuatan yang sida 2 bawah sada buru si pailima berhamudia tuan ilainai marga tapul selu pakam di bahasa-bahasa tuatan yang sida sada bawah sada buru sinaborono marhamudia tuan nilai nami marga sinaga siak kilometer pitu di bahasa-bahasa tuata di nasida sada bawah sada buru siap pudan marhamudia tuan nilai nami marga raja guguk siap Marindal Medan di bahasa-bahasa tuata di nasida sada bawah tabba 2 buru sada paupu sian buru nomor 2 marhamudian tu marga situ orang tu marisi nasida 2 buru jadi ima nononi nini dia bangun jadi pengua pinaperi dia bangun 2 anak 2 permain pitu buru pitu hera paupusian anak 4 paupusian buru 20 sada nono 2 halak pungusude 45 halak. Ia di damangon di leorohana do manghitu puan korama na adong di HKP Sungarayon mulai tahun 1970 sa tahun 2022 menjadi Malaysia ala di Covid. Sia tahun 2022 masuk kumulasi HKP Sungarayon pada bangun sa Rodi ujung Ningoluna. Naringga sudah damangon manghitu sudiak kaulau pada dato di hutaon. Marungun pada bangun di hari Jumat tanggal 24 November tahun 2020 di Rumah Sakit Umum Sidikalang. Marumah pada bangun itu 24 tahun. Somarima jujur golu di bangun nabuh patah puhami di tonga-tonga di parkuat tahun. Dalam panggilan nami tu selalu hulu nami suak-suanis akan tua-tua nami tangga kau kaum mami asal sudah berpar di bangun
setotong di pasu-pasu Tuhan Dewata, di sudi panggumito ni guluna si Ganopari. Moro tungado, singin manang utang di Debangon, di guluna, radido kami, laho pa asikop posra. Songonima, jujur nguru di Debangon, mulai ate mari kita salutna. Buti di hitan naman hamaranggi. Pinopar niyo pung tabolot tua. Sa tupaparan niyo pung ta si Raja Nebaton. Diak kados ni Ruhata. Dina martongko raja lo natutuan ni Huta. Dina budari. Parmangalo kira-kira jam sada. Maksimal tutong adua. Jadi hubereng nung tikyon. Ngasangon lagi jangari. Poha. Molo sali masuk kita sude. Sa tupaparan niyo pung ta si Raja Nebaton. Alay tarina ni notor rata. Isi si jaloon. Takas tu enon. Dos rota, mamereng waktu ita boha. Gabi oras. Sali masuk mete subete. Hangin nami boru bere. Pinopar dia pung bolok tua, pinopar dia pung sila jenek baton. Baik namang, pada bunuh online. Dohami turut berduka cita. Mudah-mudahan Tuhan yang Maha Kuasa senantiasa menerima doa-doa kita semuanya. Doa dari hula-hula kita. Sehingga untuk hari depan karena di pasal di hula-hula ta boy di jalo hamui pinoparna saluhukna. Sekaligus Pak Boy atas nama PSB wilayah Dairi molotupe songonon di harororo nate las maroham molotumpe olan papampungay na batuduhon na turut berduka cita molo disipak kamui sa nililing na PSB wilayah Dairi turut berduka cita bunga melambangkan keharuman ang giyak dihaburjuan ni abangon opo boyon menurut dia muati jadi molotuk songonope di haroro nami ba arba muati maruha muati akar budon yang gejang awak kataya lai ala waktu songoni majo nabui humasahat maulate di basatan ma ay molohami dahahang mahamu di Siboloni sahat doi sahat tu si Raja Parna. Jadi di son haroro nami dahang. Adong do hubuak kami. Dalan nami nalaho mangurupi hamu dahang. Molotung pedi bahasa tikyon. Torop sobiga kami naro di son. Maklum hamu ramungkin adong dua noni menyisip di waktu saya permanganon ala informasyon uluduk gudang nang mapoto akadahahang jadi di bahasa tikyon undang do ala gudang asaneahan otik asa tininggal hon jadi sidohonon na pakai hamu mau nato nabui nahu batu pahamyon ascim mau natong ya susira tong di mau atong ya tugula asa dapok dia mu tulang nami rodohami boru di parna na adong di kilometer 5 Gabi emang baru gabi. Tung pesongono perro nami raja nami ba las marohamuna tung otik sosadia adong tokinai imasongon gatini karans bunga nami ba las marohani akka hamu hula-hula nami sirok boti mahami raja ni hula-hula melate mak. Oke. Jadi Sa hudalak kami, husuk kami hasut bulunon. Baik magodang di pardalan apa bu? Di pardalan, baik. Huria badang huria baik. Boy do, badang boy. Buat mana tu dia? Oh, boy dopung.
paling tiki dua ino. Sa Pangkodangnya. mate. Sa matubortean tohori rodang ni bulan. Nunga upasata nga kanauli na din si bobon nami. Lelang mahita mga usar matua. Totoo nila mati Tuhan. Magudu. Kasal masatan na. Dabo di coba patua mang tua. Tu por pung sila sa nepa to boru bere bere. Sa to ka pungupunguan na yung tok kami. Asa sa nauli sa nalingal ni. Ha? O nalingal ni. Tinahuin na mol na tiyo binahin may tu panuhatan. Bahay masitiyo tiyo las dumu mabay tu hasatan. Oke, disama bagi capar tahun. Asa masuk musyak kabolutta. Oh lo, tapa kosong, tapa lapas maju yang anon. Ido, disama bagi ke capar tahun teh. Jadi, Lea Jomi Kijo, tukar rajani boron. Barita. Boru nama dua siap pudan siap tulangon. Kemudian dihita. Boru siap bulu nam malau. Upang itu dihita boru siap bulu nam malau. On nama cara dihita nangarong benon. Rodo habis sian. Para de Barita. Di ulah ni natulak. Jadi iso dibuat kami do si buano nami patulam. Patulamu siya. Natulang. So dia benar buat kami on. Untuk menarita. Natulang na. Gabi emang boru gabi. Untuk menarita. Tong dosa katakon aking matang yang menatulang. Sanggia tu hari na mangiguton. Ano ku ulaw di natulang ku ulaw ka bulon nami. Nalaw pasato naka ada juhum nami. Tuhamu ulaw-ula nami. So di magu natulang. Si dua nami mahami tutulang nami on. Baik maju dah partusina tamu ni baik. Oh lo. Oke.
tarida kala pinapumuni ka amang boru kala maralok ni roha. Nga? Jadi songon ni mara jani boru. Molotung penuang marhiti hasian ulaunon. Parronami sabi-sabi nami. Song kataku laki ini dura jani boru. Molo manarita bebadamu nang manarita ton di mate. Marsi horasa kita mas tangyangan. Jaka kita namar hulu boru. Boy tetong. Tadalala kita tuturuan. Jadi songon ni mara jani boru. Dia hasian ulaunon ni bakot namar tumetong na tuh bian. Horas mau jani boru nami nama calo. Ibas mami tulang mula ulam nama kalian. Oh, Jadi kita mak lau hasat lo kamu baru. Hami mamita. Oh malah tema. Parmusin nami. Aduh seru nami dok raja di baru namion. Baru nama dua dok baru siapa baru nami. Rajai baru rajai marga balau. Asa saat kalau lisa tak kena ingkani. Tinahui namun latio binama itu panuhatan. Badamang masih tio las pada umalang tua sahatan. Tong mau rupi hami ade, kamang baru ade. Oh lo. Jadi partikinon sa matuamu si matua di baru nami. Lingga, Sinaga, Simalulang, Siregar, Tapun, Sinaga, Raja Guguk, Harahap, Habeahan. Marsuaramu kamang baru. Naparu ulang nami si Besamu Raja Isilalahi. Nungarane kami lawan calo di romu katulang. Mangarane mamu baik kamu. Romamu sol. Baik kamu mau dulu mas. Aku tahu kami. Raja Bulun. Tapun ni Damangon. Rajai marga Silalai. Baik mamang panamun-namun doy. Asal tamu-tamu hari yang pengen Rajai. Baik bang. Langsung tajalo per gue bilang nonton. Oke. Langsung tajalo per gue bir.
Padahal jo seorang ni Mikyo Jodik pergi dok. Alani, Asa terbigi. tidak roh aku nyan. Ala adong do juga kami songon boras pir dibuat na tulang muna. Gabe. Emena ulo meludu. Asa kupasangan jo setok itu dong at tubuhku. Gabe tulang. Ya muna akahitan na mardong at tubuh. Tarluma bima paparan na puta sila sabungan. Dinaro kami madulo bakke nilai kon. Iwa kami do parbuepir. Dohot emen na meludu. Songon hatani parbuepir pirmen na kopi bahur balu pasamutan. Pirma to dini ham saluhu na luju-luju manang pasamutan. Matutu. Songon hatani emen na ulo meludu. Meludu mapagkabian perhorasan dihamu saluhu na. Dipudian nilai kon. Terlumau di saluhu na papara nilai kon. Saya dapotan nauli maludu nauli maludu manarenggan. Songon ni mahatani siluan nami bagas atikon. Mau lihat maraja lami raja ni hula-hula. Mau lo dia kana majakon. Hata pasugai pasu horas. Mau lo dung sipulan lo serajai sali mangapu pihami. Udu tu rajai ma mau larong lebih dia kata bani harboy pirsi do boti mami tulang. Mau lihat emang baru. Mau lo taringot nasi buat nahuak kami taringot ulus nama. Gabe tulang gabe. Di dorohan nami mau lo Marsi tangi-tangi kita, tangan yuk kata tulang tak. Ulu tima tulang. Oh, Opo Boy, suwaksongani sa loonan ng kabiri nami, at kay babiri nami, paupo nami, sa luhod na mahamu na padoy hami. Rodo hami at kay bato mo durian ni babaw na kanang utahod at kay dam. Turut berduka cita yang sedalam-dalamnya, iparporhak nila yun. Pabe na nito. Ratain yan. Serapita sa udura tudul tutaru badol layon. Mula gereja kita bersitugu-tuguan. Ipataru no layon na boy sa hatu bitwi. Sa hatu bitwi ngabele. Kabo mi huhabal satu balakang ini satu kamar kerja na. Alay soni maro padon itu at topu yalap layon. Sabar may ito. So ina kabire namin sa luop na. Matua susopo do si Holta mereng layon memang. Alay babi nun. Nung asong ni padyo di Tuhan. Ikhlas mahita paperhaton layon. Selamat jalan madiholay Opo Boy. Ay biasa na sebelum masuk minggu saya makatatay do kami natulog do layo Opo Joy. Julu gereja iterasi. Tokin na na malesa masuk huria masuk mahita na layo Opo Joy. Masuk mahami ubagas do layon. Alay sudi nang talupaho di kena kami. Saya si maruani Tuhan. Saya diay malayon doho partohap harajaw di banagijang. Diay may mana di labunga. Selamat jalan madilaya Puboy Doli. Selamat tinggal madihita sa luhuna. Udu tima. Jadi gudang dua kanahuli. Sitirwon. Di bayan layot di ujung di goluna. Akalon nadenggan. Ingot tamu may hamu sa luhuna kabire na hami. Marparange. Tiru hamu mas mga parange ni layot. Do kiramahan na. Asatong mo si marbungar mangulu. Hidup nama baik ni layot. Di baik kamu sudah kabire na hami. Jadi doho nama Tuhamu na padipulin pakatayon. Asa balgama batu ni rumah balgama batu di sopo. Nung agabi jala sorma tua lain namin. Sayong gabi ang mahamu sa luhur na kapinopara na poso. Matutu. So ngani ya Gabi. Bisoma upasat kami songon ulus na neng sepataton nami. Gabe tulang gabe. Molo di anak nilai nami do boru. Raja Pak Boy itu son. Risma Oh, sude. lo. Mangarade hinam mahamuna. Dokter akang kita yang urus di sini, nang sudah boleh urusi. Usama jawab Pak Boy. Dia terbuti matulang ate. Mamereng situasi matulang dah tetapi Raja Bulun. Nang namang uru disangap ni Rajai. Molo pe langsung on. Iterhu hujau kami mata foto kamu kan yo nakala igora mulai. Sali malot tormamon la lokasi tahun kurang mangisi top bidang la tulang ate. Oh lo, sahak macam nak kau lusi, baru sali roh aman nomor nabi ate. Raja nabi ate. Gabe horas.
Jadi tubuh ni na tua-tua. Dua anak pitu boru, imajo parjolo. Teku, saluhut na. Tikyon, pasaka ulus mahami ulus. Songon ulus na kajang, sitorok rabu. Di perjuan ni laiku bapak muna. Songon ni piharoro nami tulang muna. Yasma roha muna, lasma ng rohani perjuan. Alani, yang nahulit nami, manang tulis nami. Naidotuk ni gugu nami lau pasaton ulus na si torok rabu dohot ulus na kajang. Lasma roha muna, pasatay na. Apehon lah tulang apehon. Olo. Ano pe musik na tawain. Iya. Kebetulan alabi termasuk sound na luas dengan atau. Ano pe par musik dah. Oke. Iya, kembali ke tempat. Mula maju hitam dengan atta. Iya. Ulu tima tulang, tu dia mamuse. Tu, Olo. Kejo ulo sih pakai nasi kulau latai. Olo. Asai shooting pertibiwan. tu Asa na apa macam waram mang jom perjolo. boy. Si Tio Tukot. Oh, nyamai mana si Tio Tukot. Iya. Si Buanggoar nyon. Pau puanak, pau puboru, tolu lo tolu. Ano maju si tolu maju. Olo. Olo. Jadi songon ni ma akapahu puhasian. Di perjuan nyop pengunon. Pasatun nami ma songon ni ulus na kajang dohot si torok rabu. Mananga songon dia pe ulus nasi pasat nahu pasatam yon. Lasma daging muna lasma ng perjuan. Gabi pong. Ayo, apa yang mak? Ayo. Berjubut lah musik kola. Ayo katanya pong ate. Iya, biar Jadi- berhasil. Songon ni mang baru. Iya, ulu timan tulang. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Iya. Maruduk mamu saya tu ang ginilay kon. Namar Hamarangi. Nama Ramaranggi. Oke. Anak na biga. Namar Hamarangi. Doh anak nilai Doh tubun. Doh. dua. Ngoni madi hamuna. Ang baru nami manang nama Ramaranggi hamulaiku. Lahe. Lasma roham di haroro nami ngabereng. Gabe tulang. Gabe. Nang di bereko nas sipatu kaun nami. Dihara dia ni roha nami ma alason. Manang ngasongot dia pe dihara dia ni roha nami. Lasma daging munang lasma nang faktor dia munang. Gabe, apa yang mak? Apa yang? Olo. Ada 2, tolu, 4, 5, onom. Pas, onom. Sapil, ate, Pak Boy. Ido masuk tuh. Oke. Uduti matulang, uduti. Jadi Olo, mula maju inang tua. Usom maju homuse. Usom maju homuse ilabong ni. Oke. tahu di mamu saya tu pinopar nilaiku opu joy. Masuk sudah tu parlupal malau. Bere bisa luhuk namu na natolak gogok udah honoku. Moro sangon dia pe haroro nami mabon ulus na kajang dok setorok rabu. Lasma rohamuna, lasma nang faktor jom ni sangon ni ma. Oke. Iya. Oke. Along lebih tulang, uduti Raja Nami, Raja Bulon. Sarupa may doro ako amang baro. Gabe. Pau pusian anak pau pusian baro dina. Oh. Nami. Sangon dia pe ulus na kajang dok setorok rabu. Jakob kamu bega sa tikyo. Dong mau patakas lagi namang tua. Sasamin na. Oh, lo. Las marohata. Ate. Oke. Udut. Piring-piring. Dihalo jauh muna. Napatuloy lakon. Ako pakatok tidak. Alani. Semua dia piharono nami mabain ulus na kajang ho si torok rabu. Tu kajang na umur muna. Tu torok na kapinopat. Matutuk mulai hati matulang. Oke. Halo. Jadi, malah tungan orang lebih rasa bulun. Dari lebih kami. Alai malah hubereng ate. Alang asa betua kahit na malah maranggi. Tung takas do do honokku. Tuhan muna. Dang
songon ipe ulus na gajang. Storok rabu nabuhu pasahat tami. Bisa luhu na hamuna. Pinopar nilai kon songon ido katubuna. Saya si gajang umur mahamuna jalan storok pinopar. Matutu. Imahatan ni ulus na pasahat tami tu hamuna. Mau lihat yang makaraja nami. Ay markas 10. Gabe pariba, gabe. Jadi Babi. terlumbuhi mariho Pak Boy. Kita dahor berawakan. Oke. Jadi upuk taliman berperiban. Jadi bolos olok kami holan hai penaro balas marohatas yang giat mak. Pitata tu debata tu Tuhan yang giat mak. Dilihat di kita hai pasot tu kacang nyumur. Asa anggiat tujulan nero dia kaulau nulet tu selanjutnya dilihat di kita kalas nyeroa. Sabo kita Jepang di bakasan las nyeroa. Di sana nih. Dison arung doboy saotik laos patupon nami songon gatti ni krans bunga nami di mangurupi di amok kabariban nabi di parsorma tuan iba batuan nami son manang nang songon dia pe bentuk karang bunga nami ba sa kami hita nomor pariban balas marohamona Mau lihat yang jadi pasat time na sebelum pasat time hon nami mas hon dokon ni dua si tiniti ina si goppa golang-golang may tutu pangarahok na otik susaria pe naboy pangurupon nami di keras bunga nami di parborhat ni batuan nami on batuan di batama manang gogi pasok Matutu. Halo. Halo. Ido. Halo, dos maroha. Oke. Sali Roma amin non. Isi mahita mar musika de. Lo di panipulin yung laulopen non. Sali mangapu kami ate tulang. Satung makurangi. Dilas ni Ron Rajayate. Alay ta mama hamiro. Madabotok kamu. Mememuna ilolotong na hingot kami Raja Bolon. Nang sudah pulung. Nampai susah kok gaya dia. Ido memeo kamu tu ame kaperkele ngomong. Nang sudah uhum lami Roma dabotok rajai. Mau lope tung si balon tangan lami na susah dia. Mau lope si masuk sumlau duh. Daw tangan langsung bali para lami. Las maroni rajai. Sida boti ame tulang. Parpusin nami. Asa borhat kami. Maniuniuk tulang lami on. Baik kau nak sampai amang. Liga baik. Kau nak sampai baik.
di bangon lahu mga liya-liya ni songon nilay. Berapa yang katulang ate? Bidang belga tempat tahun. Mau langsung berpasat kami raja bulu langsung di raja ida. Oh lo pasak matu raja pasak matulang tay. Oke. Oh nyaman dampar tuamu baru pariban nami baru di hula-hulaon. No dapat di baru. Jaro hamok kapariban nami. Idea hogalingging. Ay ngasahat si tio mol na tio pasahat nga pasahat arong dobe si pasahat ta ngasahat sude ngabe jadi songon lima tulang na burju dukta bataro na tutup martongan ibagas songon lima bubuan nami tuamu tulang nami silalay mola tema Nang susakop balia. Kami betutudoh non nami do. Dangalan ni gudang na asa huyaki kami. Alani otik na asa hutudal hok kami. gabe tulang Di bangi dorohan nami, hara deun nami ma. Hara sok rohamuna. Suksongoni pe. Hara nami. Lasma rohamuna. Songon hatan nami tu madohonokku. Bakot nomor harto main na tubuh di robian. Horas mahami nama jalo. Suksongoni ma dihamunan mangalia. matutu pitta matulang hasatan na idok si tio tunay mga rade marajay si sampai dua Dusi kabon, rajai si majutak. Gabi manggabi. Siya mau tong mga no karoon rajai. Nati panuhatan. Bae ma kodang si tio las padom. Gabi. Kalau kita horas. Kena sama di hula-hula namin rajai si sampai dua. Rajai margasi majutak.
pangramotion na. Ipasita. Terlubuh ma di hari nyoli di ring kanon. Ima di nada paborhaton. Lain nami. Kamang burin anak kon. Tuwing anak parsatok kenani na pinarawi Tuhan teh. Ang giyak matong asiran ni Tuhan. Dia may mana gabi dohak parkudul. Di haraton banwa kijangin. Jadi dia mamang burin nami. Isoro kami. Ula-ula muna. Imasi bain. Sampai juga. Gabe tulang. Buat kami do di son amang buruh. Boras si pernitot di soni doa eme nalau merludu. Anggia ma tujulanon. Firman na paki baul-baul pasarongan. Firman to di muna sa luhut na pinopar nilekon ni botokon. Saya julu-julu maka pasamotan. Matutu. Anggia manak tujulanon. Merludu manaul. Merludu manaringkan. Merludu mapanggabi parorasan. Soksoynya ka sinaman itang muna. Asiruan itu di pasu-pasu tua metuam tersebut. Amang buru. Gabe tulang, gabe. Natari itu ngamarula kita dengan pasat kami. Dimasongon urus. Sampai tua itu foto nami. Tutu mas itu asiruan itu sampai matutu diamu akad we tinggal honi nyon lain namion. Di sana yang buru sakotnya nang dihamuna sebetulnya maka kamu luwe ma dibotokku. Ito, ngamay juga kita, hopeng ngamay juga ito. Yan, mulai sa perdagingon, lugod doroha, maloborhat. Kongon sila nga magurang niba. Di sila nito, nakpara be, songon niba sa diri. Nga, gasbira. Noon, lakon ni paru-paru po. Kaya kami pe, sirohon namin ito, amunak be, sa palapit kiri noni. Di masirohon namin ito. So, kaya nang ibere namin sa luhut na. Bere nami bawa stok tenang ibere penai buru-buru. Dia muna sa luhun na bere dusro hamuna. Padagi manyon botokon yang majolo tinggal sarak na nama alay na pasdoro hakku. Nyan na sa lilingon ko bereng-bereng do ko berjebru hami dulu jebru hami. Bereng-bereng do pengorbanan muna hamu marga tigati do hamu rap do ibotokon. Jelas sir hakku. Jadi so ni do ni ati di perpesal meni do honokku ida hinaringkan ni nama ramaranggi jala holong nai boltung rap sahudulan do dara disi molo amin na juga naksen na jolo noni paling utama sa ina maju molo sudur dorohan gelengna ido sa ina belge na maju molo dos doramu na kageleng ni bocokot tabado se makanyo alai molo pase janggo bahor semua marsak memang, baru anak kon, baru buruk kon. Jadi si pengidon nami tulangmu, dus ramur saluhuna, nama diboto, nama hula-hula merbu. Soalnya apa lagi? Soalnya berekku, Pak Boy, kau nama katini nol lekon, memimpin keluarga. Jadi caranya nang dihoburu, ikut perbaul-baul dah bolot doho, mereka pun nak ketindurubo, mereka pun nak edamom. Ikon batalion mo ma sebagai amal songon katin leon. Malubereng ko nakot siya nahinan isi kutadya. Langong ko pebano sugunur hak. Sugunur kanan. Kubereng-bereng deh. Jalo bocor ng anak sungod dia. Sadak dia anak. Jalo buru hol ni kumajolo. Marhuta pe marjabu pe leon rodzon. Natong dos di rohani bapan nahinan. Lima ngani ko main na. Jadi sukan soni do silonok kudu amu bere. Dos ramu saluhut naka berekku. Gabe tulang, gabe. Sitabani sinongon nami damona. Dison ubak kami do ulos si toro rapu urus bakopol. Anggia mantuti opol to dinami hapun saluhut na bere nami. Sok na urus pajang-pajang gajang mau murmuna 7 lonon asiruan ni Tuhan. Di pasu-pasu mahamun sa saluhut na. Wala ate majron nami. Jauh pasatay tutulang nami Luis. Oh, asik kopsar rajai. Sa matutulang nami rajai lubis. Mole ate mah di pasaro ata tua mata pardeng kabasa. Di siala di bagasatikyon. Rodo hami tulang rorobot muna luwis rap dohot nai marata dong at tubuh nami na dong di huton. Ima di naung marujungulu amang borukon sian tonga-tongata. Uwa kami do
Boraspir. Agia matong pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma todimuna say luju-luju manang pangomo. Matutu. Huwa kami Akar raja ni hula-hula tak ima paridamu. Rap do aka anak ni paridamu. Do boruna. Radie do ami di tot. Tuk songonipe. Naboy huwa kami. Songon gati keran bunga. Tuho di permoting ni bapa namion. Las marwani badan. Las menang rohani tot dinguna. Dumobi songon nang angkitu. Gabi. Asa omma. Nyanung atapai huti hutos yan akan aparjulu. Satu permoting ni bapa tahun. Lastu julan nyarepe asa tok tong do hita nape si sada namar paribadi ina hita tong do hita di akan namar amarangki alani postoro angki ma nau pasatami to amu molo tu otik sesadi pe sai godang ma di amuna aka salu na pinaparin na toto pinatuna ni ma do nami di amuna aka angki nami tok ni nang inong nami Mau lihat pariban. Tabamu, tabam apa? Badoda, asa tari dei ba para manina porukon. Nang tari da minupak. Bama Di batu ada, setabi dah. Bama tulang. Jadi dia minta nomor 2 bate. Si ada na bebere nami. Sarai taman dok kata nauli tu na porutula. Gitu. Hami ma para manina porukon. 2 mai to na porukon. Om matubu ni babatu aku. So ni nang udoran na. Hai matubu ni ito na siap pudan. So ni tu na boru. Marhite tu di bertuak ni amang boru nami on. Nung jumulu lawi juli tu hatta. Arong tutudak kaning ibuak kami. Boraspir sikap neme namar ludu tutu nabaru adok kata nis tua nama dokon pirma tutu poki baul pasalongan pirma todim nabaru sudah do penda permon dudu memang di ketuk panamotan Matutu. jadi nabaru mula kata nauli ata nading na tari rang asati ta kama mopo ate nabaru napala gudang be hola sere nama sotin nami odi naik ho nabaru dang lomoro hanami bigyon namen nong baritam disan marsayat nabaru dang jaga kesehatan nabaru kuda dang pala sitangis bio uli maroham takbur ka molo las roham dawa akalai kopi sudi do itokon las rohana di molo song sigi umur dak kaning do dihasanga po dia tua amang borkong ngamar sanga beosong kata sila tauri ngamar anak berburu berpahupus anak berpahupus ya buru Ngamar nono. ngamar dolo ngamar dolo pe jele ni na boru tahu matutu song kata nis tua tutu ador haduken tutu tugu ni horbo ador titi tugu ni horbo penggeng sorma tu mau na burku pairing-iring popo modok keleng mesuri satu nomor ini satu nomor nono Matutu. jadi kamu kalay nami, doa kay ito nami. Gabi emang. Adong tutu si Pangiron nami, otik, so kau sip-sip nami, doa doa kabang nami. Molo si pasaya na borkon, kolados ni rohamu na nama song kata ni babatu ada kaningan. Las rohamu leku yang mula ni rua, leku Pak Boy do leku sini ro. Dina pa ado tutu perlo ni tunang bor. Sada rohamu leku dah, songon ni nangak ito nami, do kabo nami. Betul kamu akalekon berpikir, songon dia ke jalan keluar dekat keluar. Daleku dah. Sangkiat matu tu song kata nis tua tu naik na sumur gajangan ni bodar segajang umur datang tu amang borkon asa giat matu tu ugajang umurnya ka pinopar Matutu. dia mu tu aka amang boru nami Gabi tulang gabi. persikap matu tu nang ujo lau amang boru nami sedok dinggat di beka ulau ni na boru nami amang boru nami sangkiat matu tu amang boru tujulan nari pe matang yang mamitong lam sada marohamu na sataya mo tutu mangulaw na kulam mo dak kados ni rohamu namang baru adok kata nis tua nama dok tutu belitang men na pagabi tumudalos taduan ari mo mamang baru gabi ala ding gadohamu marsipalo lo Matutu. jadi songon naka ni ulos tutuan non tokin nami ko kami ang baru Itertusi nama tulang. terus nama Olo. jadi mulai ate matutu amang baru na baru akalay besok kami rodo ka paramam non kana makataw kata ni bapa namin na mami na buru itom dah song sesuai tu dos ni roha nami na ko arong do di kami son ulos patada na holong roha nami barlay manang pe marber jadi mulo ulos nami amang buru sudah pupus ni na borukon siara kaning 2 maanak, 7 maboru. iwa mana risma benon nami sudah amang buru dah Olo tulang, olo. jadi persanggoman menut tu pahu pangkuari saya amang buru dah Kang persagawang malupang guari saya nama tu tu pahu boru Mau pusin anak malupang persagawang. pahu punara dos pasal boru persanggoman besar Gabi. sana matu Jadi- pahu pangkuaran Atar buti tulang lagi dong. Ada bok rohak kunwa ini. Bidang doa yang sepasatun tidak tulang. Kebetulan tempat tahun agak sona lebas. Jadi dalam roha Raja Bulun. Mameri situasi tempat tok kita lagi dong.
bahir-bahir majo. Ima dia ketubuni amang borumon lapit ngasiai. Ima jebar jolo pasa Raja Bulun. Gabe, Oh, gabe. lah tersongnya pagi dua nami. Uras loro rabo tu amo ka pinopar ni boto kodol. Gabe, tangyang ni Raja Ima. Tangyang ni Raja Ima tahalason ido. Oke. Iya. Gabe. Udah timan tulang. Mau tunga karong dope. Jadi saya mang Oke. upo pangkuaran. Iya. Masuk boy. Sako boy. Oke. Oh, Jusan. Boy. masuk. Boy orang kata julu olo. Dulu. Boy mati Maksud julu. unak saya dipuji do Pau makyo. pusan anak kolo. Hah? Unak saya dipuji. Oh boy. Pau pusan anak. Pau pusan boru. Sama. Pau pupangguaran. Pangkuaran. Pusan anak. Persanggomat tu pa Siap boru. Siap boru. Persanggomat tu Siap. pa punya boru. Gabe. Dulu. Sini dulu, sini. Iya. Biar dapat nanti semua. Masuk maju Hah? kamu. Unak Iya, saya baik dulu. Iya. Si Tio Tungkot. Pau puanak, pau puboru. Ah. Batulak, baik. Oke, pasahat. Iya, apa yon? Iya, apa yang matulang? Oh, lo. Oke. Baru Udah tiba tulang. tuh tinuron ni Leon namar hamarangi. Masuk nama Hamaranggi, amang tua. Oh. Do ibotona. Halo. Nama Hamaranggi do akai ibo naboru nami. Sa gabe jalan sa oras. Gabe tulang, gabe. Iya. Jadi Udah tiba Raja Bulun. Unga. Isa lo ba kulak kini. Ido na sinalo na ido hot lau si Matjalo. ay siya Botro. laut. Ido botro hatulang. Malkati-kati ro Ido. Ibanda dong ipangido halak torop. Asa bu. Dah? Oke. Mau latih tulang. Oke dah. Jadi saya memang buru. Buru itu pe acu tu ate mana mama tu. Gabe mak, gabe Raja. Bawa jalan gabi. Jadi terbukti nek tulang. Tutu. Oh lo. Alai hu dulu tulangnya teh. Oli datang. Raja Lubis. Gabe. Lubis. Iya. Jadi langsung ini dosian hami tulang rorobok muna. Sesuai dohotang ko raja na bodari. Gabe. Dunga ditetapon opat man nabuy pasahoton nami ulos tuha muna. Gabe tulang. Parpihak na tarsongonon. Gabe. Parsagomam maon tu anak ni amang barukon. Roha Musa ada tuson. Manak na isip narak Matjalo maham na dua. Iya. Nyolanak. Nyoboru. Nyolanak. Oma anak. Siya lo to sekalang uluot do. Ido. Nyama boru. Pau pusan anak. Pau pusan boru. Oh lo. Iya, bama tulang. Gabi. Oke. Bulan nyarion dilihat hata ka pasu-pasu di amuna. Asa huberi kami tong dos ni rohamuna di nalaho pabor haton amang barukon. Songoni masian hami. Mau lihat Mau lihat tuh mak tulang. Kendiri jahit hula-hula nami. Oras ini. Nami mangido kami. Oh, lo. Ang masa Matjalon yon. Oke. Oke. Pasaha emak. Boy do. Halo, boy do musik. Bado mama musik. Oh, betul sama nama do. Jadi mau lihat kulang mak.
dipulung ng pesusakot gay palia. Dan sudah ada do uhum, Roma dapat tukula hula molope, sifat tumangon di tangan na susadia raja nami. Molope sifat susung na uduk, do tangon na sopa, roha yang dapat torajai. So untuk makapalkurangi, tilas ni roha rajai margalikok kami. So ngoni majo bobo nami, raja nami raja belul. Buang ngasiap, aboy hubita. Atur tempat, Oke. Rona Jadi, mana-mana Pak. Oke. asal hingga barisatara, unang Bapak, alok na liyan no, kami rasa kamu dapos. barisan. hindi. Asal boleh Awalo. maglewat. Hami pinang lomorohan Gang namin may ng gang. tarbulus. Ino na? Gang, Okay. Orhat kami, madapat tutulang namin, ba naman ko na sumbeling gabay. Ano, di Santa Fe Barcelo, tayo na sa Hopar to Maribor. Iya.
jadi. Oke. Nah, sopa-sopa tu tulang tak lubis. Sopa-sopa tulang lubis. Sopa-sopa tulang lubis. Kasahat. Sopa-sopa tu tulang lubis. Baik kamu buah-buah kasahat. Pasahat tu kabar baru ni ulah-ulah lubis paut tak. Ngasahat. Baru bere sana dua, baru bere. Abang nomor hal tu metong na tu birubian. Horas tamu raja ni ulah-ulah namin na jalo. Marlipakan na masikan na dihamnya kabar kalang kamu na mangalian. Mati tu Kapan bang Boru. tusi raja nami udut tusi. Dung tahoras soran nolon. Na dua tu nami otu ngana parena persatok kinani. Si hol do bedoa nami. Dia kata tangiang pasubay pasuhoras. Siya kamu hula-hula nami si besta petua. Tugon nami do benol kamar tongan ibagas. So ngoni ma bobo nami raja bolong malate ma. Dari melata bang Boru. Ay sepesiat tamu ibe badok siro horon ibe. Apa tu lah, apa? Ibe pamuro terus. Dari melata bang Boru. Dinong roha mo mano-mano bahami. Hula-hula muna. Gabe tu lah. Ni uturin na raka-raka. Madabi-bibi. Roha mo mano-mano bahami. Do mangihud do heben. Jadi selani marbungal-bunga do tangan nabi bakamu. Saya si marwan ituan. Tu matok si kane pas poson ituan dia muna. So ni mahata sa kami. Gabe mana sa namin raja bolong. Late. Pita ma tulak kasahatan niya sa Dari na uli. dia mo par musin namin. Tinawin na etyo binato panguhatan. Bama wadak si tiyo las paduma tuha sa hatan. Dapat tu lama para Ada 2 tahun. Hora. Jadi mulai hati mak. Nian arti buah-buah ni rajali parobas nami. Dihamu nama tuan ni utanami. Asa toko pakai hami jo tikyo sa tokin naya mang. Asa masuk jo sa kompas nai. Ima di rajai. Bola tulang nami situ morang. So ni ma buah nami tu rajai. Mulai hati mak. Molo hula-hula si maju tak cuki jangan mak. Tiga wonyo pokparlinggo ma menisi meta. Gabe. Dosro raja bolon. Allah, pabawa raja iman lo di haroro ni raja. Tikio sah madamu. Hula-hula nami situ morang. Obartu paljawo ni raja ni Amang Boru raja Sipulun. Dapat tikina doh opasna masuk ma bona tulang situ morang. Alai Amang Boru raja Sipulun. Kami do bona tulang ilas ya kami do hula-hula persiat. Boido kan? Oh. Nung nga mga rale be, bola tulang nami situ morang. Do di hula-hula nami rajai markas situ morang. Pai namang asa hutam-hutam kami rajai.
Boleh salah kau. Ay pohamo tong pecah mo. Tubaribot kita. Tubaribot. Horas. Horas. Jadi songon lima di bola tulang nami Raja Istumorang. Songon Kita do niya kabaw mo na marisa si rumah tonti. Gabi tulang. Tapi marpokki bahul-bahul pasalongan. Piri pa tonti niya mo kamang baro namin. Luju-luju makabango mo. Madudu. Diharoro namin amang baro. Gabi tulang. Ima rin ang matua dolok. Paparan ni na baro namin disot. Hami naro siyan sa maosir tano balibi. Mangyahay gokon doho jojo muna. Riko doha pe diharoro namin di etok kamu. Hami pehuha perluhok kami mak. Maritay matua mataraza roho inato soribada. Mauliate hami matoko siya boda tulang ni anak kon nami otuamu. Saya matatangi yang doh pasu-pasu ma diharoro niya muna sa luhuna. Atong dinauk takas hubere kami siulaon nauk pinatupa muna. Dakpiga sa ngos silijuak tumapor ni Bonana. Dakpiga sa ngos kamuna si Sarasuton. Boy pa sa ngapa muna tuwa muna. Gahak matulang Namar bona may siya kamu akan maranggi. Tiboy na bukula pinatipo rin si titangi. Sa ulam ni Hasuton, ala ni hamu akan maranggi. Gabi Atau matulang. sa tapul pa, sa si bagating, tulus tutar pandindigan. Gabi mahamu akan maranggi. Sa ito tong marsibay. Madudu. Atong naboy pa tuturo sa amin. Tona doh nalang si Beobor ni paparan ni anak bere namin no ang dison. Tuhan na anak doh boru paparan na. Kurasa akan berpengalaman doh mu dak si boda bihamuna. Dak piga sonon na tua ope parbo boy. Jagar saja busangap do tualaman. Atong tangyang namin to puta bata. Sa itu bariko sangap tu bariko tua bau dihamuna sulu na kapaparan. Iro Madudu. tangyang namin. Saya ditanya Tuhan tamak kapangiduan nami. Pura lupa Tuhan nami alay. Oh kamu mago ni papainan nito di nami. Gabi tulang. Gabi. Na marhite si Baenon. Marsuha do. Ya. Dangalan ni ulus pehita sa martutur. Alay do pa ni bohi. Do tulus ni roha. Ido na makorot tangyang. Na bohi hupatu pahamian non. Gabi tulang. Siho ni pasa do. Gabi Raja nami. Na parjolo may birido marana. Bere namion, sada manokato patuanak, Gabi. sada persagoma tubur. Gabi. Hubato ami dua do martiro dohon, bere namion. Sada manotu agina, doho ibotona. Dua do tong papana, ima bere nami. Sada mayano tu pertajuk purate, doho ibotona. Tarsoni mana boy amang boru. Kalau hurak pede kok kamoy, hutangnya kok kami segoma hamu na botak pasu-pasu. Mau lihat matulang. Asal utak. Kasut tu baru. Iya, mula batu tempat aja, mula tu tempat. Oke, iya. Namar hamarangi ma, amang tuaun. Romau tu soal pujoi. Olo, awalnya mak, namar hamarangi. Nah, oke. Persakoma mana? Namar hamarangi ma musehi ta dohop na si sada bona tulang. Pertajumpura teh. Pertajumpura. Romau inong tu soal Romau inong. Oke. Ido. Las rohada. Sana sila pagadog, gua sila papuli. Sana kasahata sudaita na pawaluli. Gabi horas, gabi horas. Jadi ala doktorus, las lorohan ami pasaton. Padi Tuhan suang ni manang dita sa luhut na. Suang ni manang dihamuna. Amang boru nami, lain nami, boto nami. Ditikyon, naku dapat tok kami. Diari na uli, diari na rin ganon. Amang boru, kalay, dihamuna sa luhut na iboto nami be. Rodo kami. Ima di partua ni amang boru nami opung boy si bolon tung matselas rohatta tua matari bata ala saluhut na ulauno bardala doh denggan di bagasan asido tolong dorohan itu kata tersingok di emena marludu sikok di barbuepir Gabe nata molo betung songo di naboy tarpatu pahami
las marohani badan muna, las marohani to di muna. Gabi mah Raja Nami Raja Bulu. Asa pirmen na pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luhuk na luju-luju manang. Dalam ni pasamota. Matutu. Diuduk na kamang buru, didos ni rohata. Di nabarung martong goreja hita. Gabi. Tong-atongannya gareja. Siya dus ni rohata mang buru opak ma nabuhi terpatu pahami. Gabi mah tulang. Ulos titikyon tuhamuna akka perenami sa luhuk na. Molo pitung songonon ulos nabuhi terbek kami las marohani badan. Las marohani to dimuna ang giat mamita mamasumasu mamat bata. Ang giat tu tiki-tiki na nailno. Kaya binataula sino na pinahan. Jupang akan natazalahi. Dihita sa luhuk na pinopar ni amang buruan. Gabi. Ia perdalan na amang buru songonon ma. Sa damon tulay nami do iboto nami. Gabi. Gabi. Naiboy. Gabi. Napaduahon sa damon di paupo nami. Si boy do tinudohon na. Gabi. Gabi. Sa damon hatopan mon di iboto nami tubuh ni amang buruan. Gabi. Sa damon hatopan di keleng ni amang boro nami upung enjoy. Sa Jadi dia sida. jadi mulai maparjolo tuh helamu mak ang nalay mo. Sani maparjolo. Ay do mula na. Oke. Oke. Iya, apa yang matulang? Iya, nyamat pahupum. Nyamat pahupum. Nyaw pahupum mo. Hindi itu pahupum yon. Oke. Oh, tu pahupum. Tu nama maranggi sada, helamuna. Helamuna maranggi sada. Ngasahat. Tu botol ni helamu masada. Oke. Iya, tu botol ni helamu masada. Iya. Oke. Dos ruat tada. Mau nama calo ibu udah berganti-gantian mau. Iya. Oke. Maju pak, maju pung, maju pung. Oh, jadi udah tidak jahit mak, atik tungalong dope. Sian haroroni raja satu tekas subuh tuh hamen no. Lasay las rohanami tung songoni pe ulos na boy terpasa atami las marwani badan muna las marwani to dimuna ang giat matutu berhite-hite ulos si gajang rabbu na boy terpasa atami ang giat matutu gajang madihamuna barita gabi gajang barita horas tua mata de bata asabis tarmen nantong asataki mahulubalang galinggang jalagarigi pinita ni ulaut tasadarion dinaong maruzungolu amang boro nami opung boy sa itubo madihamuna anak na pistar na bisuk jala parmas dohot pareme Madu. sa poltak men natong mata ni arisan na bisaran poltak mata ni bulan siyan asundutan sa itubo madihamuna asak na pistar dohot boru na gabi pangalu-aluan Madu. asa imes na batua men natong parlingguman di si borok debatano si leot tua tung takas mahitaw sa luhut na di parorot openaing Madu. tikyon upasa matulungan tubo namin ako dapat namin na disot. Jadi kami rodo sudah ison ima bunguan arisan ni situ morak situ ama. Ison adong do tafatu pasti dos nirohatta. Dangan ni godang na. Tungoti pe asal macari de gornya putte iro na tahalai dikibungat tai. Jadi ison arife hela do toboru siang giap mana pasatamen non bonene puli men sadulu setapongan. Saya martabat apa men dihamak kanauli murah-murah hamu dapat apa kamu. Madu. Asa harbang amor tu udah bela tu petang kaya hujabu. Hata pas udah tangnya sakam lula muna. Opa muna may martongan ni jabu. Madu. Satu botian 300. Lelen may damang ulu. Iga ngoptot di mo nadinggan dila horas-horas. Madu. Ubasa tahu itu lain. Ulang ni ito namin ay boy. Gabi, gabi. So kani man na boru nang diha mo sa luhuk na keluarga besar. Opo boy terutama di hoy todo delay. So kono pedi aroro nami rapak do akka hula-hula mo situ orang las marwan ibadamu las marwan itu to dimuna. Tuk so dia penong na boy terbatu paham itu ala laiku do itokku las marwan ibadamu las manang ora to. So kono jausan hami tulang ni ito namin ay boy marga shopping. Moliate. Moliate ma Raja Bulun. Ngasih kobe serajai. Oh lo. Hamuna boru, bolarong, sino na Iya. muna. Boru, pola. Tinggal selesai bisa Oh lo. Balkan rohani tulang tadoi dah. Balkan rohani tulang tadoi. Oh lo. Oh lo. Pero di parolami mata doktor Rajai. Las di sima pohol-pohol mutu kami. Satu makurang ya kerja kami. Gabi, emang Dilas gabi. dorong. Soalnya apa kedua nami tulang. Jadi nggak siap. Halo, Barisata nggak siap.
para musik nami. Asa borhat kami. Madapot rajai bona tulang nami situmorang. Suang songoninang doho pangulian na poso situmorang. Ihud di hula-hula ni rajai marga si oping lakiling. Nasa huduran doho rajai situmorang. Pai namang, naman lo tusi. Tola sopai bai, tiga pai. Ya, tabai ica, ica tabai. meja nami. Bokamul sobanagok. Tubona tulang situmorang. Nah, sobanagok. Bona tulang situmorang. Beson. Nah, sobanagok. Nyoma, nyol. Ada mereka mulai. Pasahat. Kalau nyoma tulang. Ngai saut japar di baru. Ngai saut japar di baru. Oke. Ngai sibir tulang japar di kabari nami. Ai dia Ahwa ini sumur pinatongon ni botar. Saya sih kata umur, aku selalu nado si torop pinapa. Matutu. Asa perlu tentu konya kalau si menang orang di jalur di tapian. Di puria di berenamion. Saya supak kamu makan dari kedoh akapar saudi. Matutu. Itu dia butuh botar sekarang. Mengasih kau nor orang sana baru. Ras baita selalu na gabian. Matutu. Pada ramalo. Sini aku buat tiobina itu panguhatan. Basi tio kalau butuh asatan. Dapat lamang, dapat. Napalo kita horas.
Una polo bagajak-gajak kubay par musik. Oh, lo. Kamu mulai tong kelawan holong ni roh. Habay namang dari uri-uri asal jalo kami. Shalom masuk. Shalom masuk. Shalom masuk. Oke.
yang berduka cita, tetapi turut juga kami Bapak Ibu guru dengan siswa-siswi kita Ibu. Jadi simpel padat karena situasi Bapak Ibu, masuk Pak Tabun, ya kami walaupun hanya sendiri atau satu orang kami ngomong bicara songok kata itu tarapul maibu tuh keluarga suang songoni keluarga di Simbolon. Jadi songoni muse di anggarat ibu otik sosadia hidar mapain jadi tumbuh hapen nok kasatan nami bajalo ibu marenggana tar songoni ma di pagajang takka ibu Aido sahatamen nahami. Ini perwakilan dari SMA Negeri 1 Simpang Hulu siswa ingin menyampaikan kepada ibu kami Ibu Els Sinembolon. Walaupun tidak banyak kata-kata yang dapat saya sampaikan kepada ibu, kami berdoa agar kasih Tuhan menyelimuti ibu selama masa-masa kesulitan ibu ataupun kesedihan ibu dan membantu ibu dan juga keluarga ibu, orang-orang yang ibu cintai melalui atau maupun sembuh seiring berjalannya waktu. Sekian yang dapat saya sampaikan Ibu. Terima kasih. Dua lubuk pakam, dongas sakarejoni amangon, ima Pak Tambun. Di Harunami di son, terus teranglah kami turut berduka cita. Kami tadi pagi berangkat jam 4, karena kami merasa apa yang Bapak derita atau apa yang Bapak alami, kami juga turut mengalaminya. Semoga kehadiran kami hari ini kiranya memberi semangat kepada Bapak Agus dan juga Ibu. Dan atas kepergian Bapak yang kita sayang ini, doa kami kepada Tuhan, Tuhan beri damai sejahtera, keluarga yang berbahagia buat Bapak Agus dan Ibu yang sudah kami lihat hari ini. Beserta semua keluarga, anak Bapak, semua cucu daripada Bapak yang kita kasih ini. Jadi kami dari SMA 2, titip salam Bapak Agus dari Bapak Kepala Sekolah, karena ada rapat tadi di Medan, dipimpin oleh Bapak Kepala Dinas, sehingga nggak bisa datang. Rencana tadi datang, tapi tiba-tiba pagi-pagi ada panggilan. Nah, kedatangan kami hari ini tidak seberapa, kiranya boleh memberi semangat lah ya kepada Bapak Agus dan Ibu di tempat ini, beserta semua keluarga. Jadi kami sian STMTA, STM guru-guru, sian OSIS, Dohot, STM Kristen, Dohot, pribadi-pribadi. Anon pasatun nami matu sudah keluarga, songonirok ni pasama nami, si titi masih gopa, golang-golang mapangarahuna, tung sosadia benon na boy di pasatami, saya gudang ma pinasuna. Songoni masih kami, kiranya semua keluarga cepat terhibur dan Tuhan berikan keselamatan ketika pun kembali nanti ke tempat perantauan masing-masing. Demikian, terima kasih. Amero sian gereja Sadahuriani Bu Jio. Jadi rohami nyon orang piga-piga halak nang pedang rohami sudah nang ya rohanami nyan marset tu sabe menghita. Jadi ngisop behami mewakili. Jadi di senyon rohami madokon turut berduka cita mak jala sudah ma akan keluarga terapul rohanabi. Jala dua nami Bapak Ton ikon lepung ni Bapak Tairo imat Tuhan Yesus Kristus. Jadi tetap bersyukur dan dua kami satu lagi setelah orang tua kita ini nyampe nanti ke tempat pemakamannya, semua keluarga saya harapkan dan dua kami lah semua saling memberikan hati dan terus tetap damai sejahtera terus. Itulah yang kami sampaikan. Terima kasih Tuhan Yesus memberkati. Kami ro sian dongan ni Pak Kadis Sungai Raya itu luat Simanulang ima alanam permodingi amang sima tua. Jadi son kami itu roh eda roh kami son mewakili alumni sosial dulu SMA Negeri 1 Sidikalang. Nah doh kami marhabut ni roha di parmoding ni Tulangon. Jadi las roha binereng hamu dison ripasa luhutna jala sisa da roha hamu mangadopi parborhat ni Tulangon. Anggiat manyan lem tong sada rohamu nanon paborhat ton
Jadi di sodo adong di papunguhami itu eda tada gati ilumaneteknya kadongan nami da di bona pasugit dohot na di pangaratuan itu dah sahat mata biniak kadongan nami dongatta tu hamuna anggiat boi pakiam muna lau pasikop pon akan orang sikop pos rohanami asih rohani tuha di pasikop sudena itu dah masih tanya kita hami nang hamuna pena sehat-sehat tujulannya ron songoni ma itu. Hadir kami sian alumni Tate Lili Simbolon Ima SD Sungaraya Angkatan Siap itu dan Rodo Hamid dan Akasya Dongata Pangaratuan dan Tuku berduka cita dan halaloni orang tua dan jadi dan adong di son karangapungan dan menapala beren di dan ale Ima Haronami dan bulate Mola tema tutu tadok turi bata pardengkan basai ala dilihat datuk tong hi pasor di hita di matutu di partuani aman atau holong nyon. Jadi songok kami Rodison PBB Kecamatan Sempak Nempuh Hulu ima nado do dia paraniba luak Darson Simanulang selaku garip kewirausahaan. Jadi nado do kami di son marhabot ni roha ima tutu di par tinading ni tulang amang nata holong yon sayang tiap matutu nung tataruhonan nongan damang tata holong yo tu para den na partatok kinani saya totong nalam tu pas nama amuna jadi songok ketini kerans bunga anno demek kami songon sian pemuda Batak Bersatu otik susadia las marohani para majalo songok katani upasa matutu rohon nami sititi sigopa golang-golang pangarahutna otik sosadia nanilian ni pemuda Batak Bersatu segodang mabinasuna. Jadi setabi ma di luluan Nobinar Sangapan di protokol perada adat Sarumatua ni itu tuon. Gabe mah gabe. Jadi ala kebetulan nakaningan di belakang tak berhau dope. Ala adong dope bunguan sian hami desa Badan Pertogam memang. Jadi, Portugam. Lo. Desa Badan. Desa Badan. Iya, lanjut. Mau lihat olah ni lagu buah ni. Oh enggak, mau tung along dope. Along dope. Oke. Olo dos roha. Margelirat peno, margelirat. Dapat tata sudi, dapat. Olo, sah do sudi no, pos roha. Mau lihat berjolo di Tuhatta nang songoni di Pungatta. Noeng natulang do lai di son. Rodo Hamidison, sian amang pertemuan nauli si majutak calon DPR RI, sian Partai Demokrat. Tepato songono natulang. Natuari sore i telepon sa sedikalang tu amangi tu satar i telepon natulangon. Magana dangarong pihami ripadi di kontung hami berodo natulangon. Ada natulangon tiba-tiba terroman dapat tunaw nak kaning asarok kon hatata sa gawe natulangon. Di ala rodo amangi menggati karangan bunga sian tulang sian amangi ima pertemuan nauli si majutak sian Partai Demokrat calon dewan pusat RI. Jadi tung songoni pe haror rami tulang ba saya tujuan nyarion mungkin ror pada beron amangi natulangan non nang hami sudena. Jadi lasmaro hamuna di haroro nami natulang do lain di son. Saya tung songoni be gati karangan bunga saya gorang ma pinasuna. Batutu. Tahu duti mau tung along dope. Mulai tutuhani mulai sian sugut sehat doamu beri kami suang songoni kami sehat mendapat kamu nang ditaruh pen do tulang otua pada stok ini hamuaka pinoparni da tulangon tong mahamu sehat dalaboi marsardo mardame turut berduka cita rohami sian Parbato Kecamatan Sempen Puhulu perdulu hatakon adorang so ditabai ketua Parbato sian Sidikala dison ripado hami sudi dison ima sian kecamatan nang pe piga halak kami son adong aka ulau dapeting jadi dison adong si buat tangan nami tung sagia pen nalau boy mangurupi ima soko sebagai kateri ani bunga ba
Dison, songon na didupa sama rok-rokku. Pokin na baul-baul. Birba poki baul-baul patolongan. Susah dia bisa sawa di silenon namion. Segorang matetong. Pasu-pasuna. Matutu. Malum jo. Ate, dangi. Oh, Jadi, hatakon natulang ate. Ay garupari kita masih berengan di dulu-dulu do jebuta. Dangi. Dangi tulang. Oh. Ale, wi do tulaon. Tulang mololao menengat tigan. Ay dia borot tulang morismi tinggal seni kuro tetap. Hah? Ating ay buat. Wah, ga silnede. Jadi wi do torusi. Oh, lo. Sebulan naik udok, menengah tulu minggu naik tulang, dia ada tulang, morismi niku. Tenang mau bere inna. Jadi melatih mah. Upasama tu ketua perbato. Oh, sejen. Luluan sormatua, mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema yang dihita salutna. Diamu keluarga besar, Opung Boy Sibolon. Gabi emang gabi. Tarlubuwi ma dongan nami amang luak darson manulang dotinang kami sian partuku batak toba rapdo disodo amang ketuata amang jogi tambunan rodo kami amang dison pasahaton nado do kami marhabot ni roha di partinading ni damang nataholongyon toho nian nung asor matua damangon alayang ko siya pardaging utong do lungod to harta alani tangiyang masyak kami margogo mahamu saluhutna. Jala dilihat tuata maapul-apul na sumurung di partinading ni damang tatayolong yon. Tarlumut tuday nang namatua molotung dihasasado mo pe inang dumlao damangon bereng masude poparami asadong gabi hiburat tuhoday dangdang. Imatang yang nami ditikyon. Akup ni amang luak darson amang kapung nami molotung adongan non nabuy tarjalakok kami gatini ilumanetek siya nakadongata siya patuku batak toba ripado kami sortik ba tumbuh hape pajalang nami tunglas marohamuna atani nama tuai do nama dok titin na tinopa kodong les ni rumah tukso sa dia natarpatu pahami ditikyo namang buhat tama pasikopon pasubasuna imana buhi pasata minitikyon hots madita saluna mau lihat deh arong tajalo magudakta oh sabar jo bang sabar jo inang.
keluarga Opung Boy. Ison rodo kami sian punguan lansia nasian gereja KBP Sungai Raya. Lansia HKBP Sungai Raya, backup persiapan. Ala doho kami turut berduka cita di permoding ni amat tahun. Kami pe tu masai habot do rohan kami. Nung mamoru sian punguan ni sada ama. Nagabiboy matungani kami di begasan punguan ni di gereja KBP. Mulai dari hari Minggu saat takar namang itu dan gue kami rak merai do martangi yang do imana. Alai pos do rohan kami. Tok do kami darap martangi yang di begasan Tuhan ni manang yakut. Alani, yo lumabi manang di inang udah nami Opung Boy boru. Ala ho petong do anggota lansia di gereja KBP Sungai Raya. Ison, adong do di patupa punguata ima songon ganti keran rumah. Jala takas do di botohoi. Hita do nama bain, jala hita do nama jalo. Tuk songon dia pe naboy tarpatu pahami, manang tetap tarpatu pata siap punguani asalas marhan di badan, las manang rohani tot di badan. Gabi emang. Atani nama tu manang adok asas titi menasi gopa golak-golak pangarahuna. Otik so sadia pe naboy di patu palansia HKBP Sungai Raya. Saya gudang ma dihamun napina. Ma Naboy tutu. di mahami. Setabi mamang adoraso. Tidak partisi. Ya, dapat. Jadi Saudima, baik kamu guarna mang so boto. dapat kebatiki. Sadia nak kini. Sian hita pemerintahan desa Sungai Raya di sama itu salukna. Siat dongaun muna seulaun sian aparat desa siat desa Sungai Raya. Di bagasat tikion naturu berduka cita dohami di permoding ni na 22 tahun. Jadi oti dohonon nami songon hami dongam muna na siat desa Sungai Raya. Ba totong mahamuna sisa dahata sisa dauluan mahamu tujuluan nyarion asa adong tarida songon hata ni nama dua nama dok molo mangaridit sada buruan nabagak bibereng siya julu manang siya saping alai molo dia habata kottei mamereng haulion siya pudian na namarlapatan pakai hamuma dus niroha di hamuna pinopar ni amang boru ni bana maduon jadi otik hataki ba bagajak kamu ma di bagasar rohamuna hamuna keluarga ni amang borkon bamuliate ma Maulate gabi telah horas. hatataban Kami marhuasi mana makatai dohot muna hasudo patikian do sa pemerintahan desa Sungai Raya. Naing rumah kami majalang nasida. Baik mazo persuli marang do husi foto na dari laguna teh warne. Pertuai kido mu. Oh, ini baca. Dapat. Era tabo hubege. Baik lah mang.
Jongjong sian keluarga ni naboru ni tulang na jumolo borhadot. Jadi kami jumolo madok melihat itu Tuhan ala dilehon hai pason dihita saluhukna tungpe di bagasan marhabok ni roha. Jadi kami di Jongjong pinopar ni opusion apala naboru ni tulang namodingon kami adong tolu bapa jadi saya di sidik kalang siak kangan opu tupal sipai dua opu Daniel Sinaga isa sugul dohot opu rini sian batu lima jadi oma parjongjong nami di son tungpe dang sudah kami di son natulang buah bayano natulang nian tunga pala hian rodo na akka abang nasihat Jakarta setia alai akani alani akka ulaon buah maklum mana tulang ya jadi di sok kami jongjong songo simat dohok mamuse sia simatuan iboru ima abang per Kalimantan jadi di son ngadi pasada hami so songon gatini ilumanetek jadi tung sosadia pena terpapungun namion ba unang bereng natulang sian jumlahna alai bereng ma sia tulus ni rohani keluarga besar pinopar ni opusion dohot simatuani boru par Kalimantan songoni ma naboi di pasat kami melihat ma hingga ima boru muna sia subun nadohot dohami marhabut ni roha di parlauni tulangon kami pemertang yang tutu hatta di bata sayang dia matutu ditogu tulangot tu siamunna kamu saduhna kapinoparna atau tarapur hamuna ison bubo kami do songon gatini lumun di kami gatini keras bunga otik kang sireheon gudang dang sipusion saya tuhat sama manabai akapasu-pasuna tabani songon hatani na tua-tua ma dohonon nami keltak keltik monina sorani gendang ketang ketek palu-paluna tung situ pena kumbah kamen sebagai nipunen batu hantam mau menambahi pasu-pasuna biasa temo kan ay maekku do dialap anakku jadi las pison marhitein wain bari daru bigih lakonnya nang pala haruna idok kon alai alani uas ni rohana mamiring kita jadi naik pasatok ku matu sida alai sautik sidohonokku mulon ayok yan alani do tikimbangoli anakku si P2 manotorion sungai siar-siara di haula ikon adong do anak mi helak kuda inna sau do tutu pangidonnen jadi aume simedonen jadi roro akadong ngasar tuha kuson do boruku akahamin masih holongan baik kamu hatatta Setawi mak di bunguan sarubatua tarlumowi madi kamu tulang nami laos si batua nami di sorodo kami siap berem na tulang sekaligus mak ala nilas ni rohan nami gebe si batua nami mamuse na parjolo di kamu si batua nami sa luhuna molotuk sok nopek karaja nami di parjongjong nami sia si batua ni boru marga si manulang karena tulang unang ma berek kamu siap karoronam alai na doho dohami berduka cita di parborhat di tulang si matua namion kami petong tuna tulang nami martangyang dohami na tulang inang si matua ang giat di leo tuhani gajang dumur di na tulang do si matua nami di haroro nami akaraja nami raja bulon molo pe manang nasongodian non na boy tarpatu pahami dalan nami manupahi kamu raja ni hula-hula nami ulo tungotik pe segudang ma pinasuna asa hatani na batuba do honon nami di kamu na si batua nami asa bago do na marharto dulo ko na marubean oras mahamuat tok sa luhut na si batua nami na matsalo tuhipas na mahami si batua ni boru
perkenlengon muna marga si Manulang na mangalian. Sino po di ma? Siregar. Diaka si matua nami saluhut na roronek kami sian si matua ni boru marga siregar las udurdo diaka buru nami bere nami nangi bere nami ngetok kami terlumubi raja ni hula-hula nami tulang nami silalai do topung nami hutasoy molotuk sono pedi roro nami na tulang mangadopi ulaon parsarmatuan ni tulang nataholong yon lasma aroni badan siang giat madutu sisa datangnya kita di pudian ni dabang nang sarmatuan asang giat asasada songot dayo naik unang gabi dua songot dayo tuak manang songot dia be panupahi nami sian hami sima tua ni boru marga siregar lasma tong roni badan lasma roni todi dohonon nai mason hati nama dua asabang habang inapori malibilipik tudak kani tada-tada sotong di dokor rajai hami nama kulit sifatu pan di tangan nami do nasuada atau ngobodua halima asabagot do nomor halto duluk do angka nomor rubian horas matong rajai nama jalo tugabe nama di hami sian sima tuani boru nama ngalian sibopot yami hatakia tatabahan udah timau saya katulang Jadi tersongong latih. Si batuan nami. Kodang sopai maba naman. Iya. Lingga. Iya. Roh kopae. Iya. Iya. Sinaga. Sabdabi. Marutusan maula para sude. Marutusan. Taksian. Oh. Taksian marutusan. Oke. Sinaga lagi nih kete. Baru. Simalula. Siregar. Iya. Siregar. Tamereng tiki. Pasahama. Oh. Tamereng tiki tak. Horas. Oh, jadi, surat-surat naik katongi itu maksud nak. Ada hebeng naik semua bahaya surat naik mego. Oke, jadi permisi nami, bokamujo, tu si berumah duata.
Marane mamu si matuan ibu nami. Tabun, Sinaga, Raja Guguk, Harahap, Habeahan. Asa mangarane mamu. Di hamuna tulang nami keluarga besar mereka Sipulun. Roro hami pamurumuna amang burumuna marga Tabun. Manopot hamuna di bagasa tikyon. Babua di naung dialap tuhatta matutua mataon na tulang namion. Sia joluta asanggit matutu. Dung dialap tuhatta ibana tulabungna asa di piyakon ibana di inganan nauli di inganan nasonang jala kabino parapetong sonang masuk ribu-ribuan. Raja nami rohami pargelengom muna dang nama buan siwiwi luan nabal gahami akatulang alayarong do diso di batu pahami siados ni rohanami ima songon panggatin ni keranas bunga marhiti sakti na hubuak kami asa anggit matutu sakti madigi mon sakti matugu say firma tot dinami horas manang tot di matugu di hami saluhukna akarajani amang borumuna otihin na unang tinudalhon gurangin napit perni iyahan lasma rohamuna uli manang tot dimuna di silua na hubuak kami arong matutuha tani na tua-tua na madok apori malibik inna habakabang ditongan ni halion dos do otik dos do nang gudang asal masian ias tiroha nalaho mangalehon raja nami bonotung pesongonon hata nami balias maya katulang dak kami silia pasu-pasu tu hamuna do pangalapan ni pasu-pasu di hami mangatong pangalapan ni gugu di hamuna atong asa disipuli matong songon hatari na tua-tua topak ni si malungum na parsubanan ni si mamora di budian ni datulangon Saido matong siya kita karagam nilungun. Say Roma atong akasilas ni Roha. Sungoni mahata na gue tarpasahat nami. Dihita sa luhuk na si morang-morang mamawali ati. Diuduti ma siya Sinaga. Sa tabi ma dia mataraja nang inatasori pada. Sa tabi bolong manang diulaw sor matua. Dihamuna sa luhut na si matua nami. Raja ni hula-hula nami. Dison rodo kami. Si matua ni boromuna, sian marga Sinaga, marhitihon paromen nami boro ni raja sinomoronom babanisipani. Ima dinong sarmatua, lay nami manang pehula-hula nami, di bagasan arin nauli na ding ganon. Raja nami marhititangiang gomos pangiduan nami, sitok kadohami na mga liapuda tuhamuna raja ni hula-hula nami. Alay namar pangiduan dohami tuamata di bata marhitihami si matua ni boromuna. Sarit dan dipinasin na tutano-tano ni habadan. Mula tu debata duang gohosa alay tutano duang go pamata. Nang gomos pangidohon nami. Dihamuna si matua nami. Rapak marluga mahamu di sada solo. Di pudian nilai nami naung sarmatuan. Marhitay magkarajan nami rat bolon. Di hararon nami si matua ni boromuna. Las ihu duit penuaing. Boro bere-bere nami nang raja ni hulola nami si manulang. Hupatu pahami do. Songodalan nami manupaki rajai, otik nasos hadia, marhiti ringgit na pinatupan di pamarenta. Didok kata ni nabatua, marbau tadukin na marbau holi-holi, gudang si busur-busur, otik si piritoti. Molo pe otik nasos hadia na tarpatu pahami si matua ni boromo. Asi marohan mata di bata, makorho mo dia kalas ni roha, makorho nang dia kanauli. Atong diselani, las marohan di badamu na macalo, ulima ng roni partot yung muna. Dohonon nami masongon hatan na batua, asa pulungin na gabi palia, jeng-gajeng doon na gabi pinasa. Maulo pesi patupon nami manupaki rajay, otik na susadia, sitok kamaraja nami na mangulaho tuis ni Roha, mauliate siyang kami si Mato ni Bormuna, marga Sinaga. Diuduti ma Raja Guguk. Raja Guguk. Imat itu, berjulu ma Udokkom mauliati tu amat pertinggal basai siada iliat dari ita hai bason di bagaset tikon ima parmoding ni nitua na tahulongyon. Dison hari rodo amino yang dison sima tu di boru sian Raja Guguk. Do boru na ami ngaisok besude. Tukpe songonino yang harono na ami parjongjong na ami dison torp sobiga las marohamuna las maroton itu muna. Bano ay pe, adong dubok kami non, hiras kasaton nami tu amuna, natin maju gudang na, otik manang gudang sa gudang mapinasuna. Lanjut tu
harahap. Ada yang jalan permusik. Jadi, mana tema? Itu atau mana tema nang dipungan. Nasor badua. Song-song manang tutu di hamuaka. Hula-hula nami tulang nami salukna. Tulang narohami sasima tu di woru. Mulu tumpe seson numain helam ala rong makaulan naringkan ima kian hami harap dok pasaribu. Sadok tulang song padoknya kadang nakaning do mari tition hami kabar kele muna siang gak ma di pudian ni tulangon saya dah buat ka dari luar pakai jalahan tidak pernah salukna titik yope adong dibuat kami song siluan tangan nami tok masong kata niya kadahang nakaning pada si mami tulang nama lo koi dot kois tungi dopet atau gugu nami do yes nero nami atok dorong nami matok tong sohatan nama tua bago dotok nomor hato dulu do nomor robian horas marajai nama jalo tipas nama kami pergi dengan muna helam muna nama kalian song ni mas song natan aja pesiak kami warga harahap dohot habian Oh pasar mamang ipasada mak gabi horas mami biasa gabi ma horas asa tonak sarupaya teh Parjolo nami. Neng pasaton nama perbuih di holong nami. Kuboto hami doa mang pertegading doho nama lo marunung-unung persarune doho mang nama lo marindindi. Neng dapot turon nami masopon nami rajai marhiti perbuih di holong nami. Pabor hatta memang marhiti uning-uning kami. Bama jomang godak sopai. Jangan perjusa.
dos marwate ka moru pakai partikia kita Gagatan, baik damang si tio-tio las iman ang hasahatan. Bye-bye.